Everything seems to be in order. All right. Now I just gotta. I can't seem to get the. Other 20. Game. I heard this one kind of good. All right. Yeah, because the problem here is that yeah, unfortunately the game's audio is just gonna be quiet every time I tab out, so I can't really seem to fix that now. So yeah, that's a bit unfortunate. I'll try to see if I can fix it for next time. Don't really have the time to do that. Rails. Trails in the sky. I heard. Yeah. I heard it's kind of good. There you go. Yep, that looks good. Yep. I see. The thing is, I did play this game originally on. Okay, so I did play this game originally on PSP when it first came out. That had to have been like Jesus, like very long, many years ago. I never did finish it, but it was always a game I definitely wanted to go back to finishing. So I bought the Steam version. This was what, maybe like a few years ago. It was on a discount for quite a lot. So I figured, yeah, why not? And I was enjoying it, but I did make a mistake. I put everything in nightmare difficulty. When the nightmare difficulty said it's your funeral, may Aidios be with you, I did not respect that. And while the difficulty does get lower the more I reset, it was very tedious. So yeah, considering that, plus it's been well over a year since I last loaded up my old save file, might as well just start with the hard setting. Just load it up. Heard the series is getting a lot of attention now with the remake coming out this year and all. Although remake or not, I still prefer checking out the old version of the game, since I just prefer checking out like the original version of a game whenever possible. 知らねえは修行で王国一周旅行してるし。ああ、つまんない。Yeah. ご飯の前にもう一度。Yeah, so I definitely Yeah, so I definitely remember this cutscene, but I'm just gonna let things play out because I do remember some things, but just to get a good refresher, I'll just check out everything normally. Last time I played up until like maybe 20 hours into the game. I don't remember exactly where I left off, but if I remember in this playthrough, I'll just mention it. いい子で留守番していたか？当たり前よ。父さんの方も何もなかった？魔獣と戦って怪我してない？おう、ピンピンしてるぞ。それよりエステル、実はお前にお土産があるんだ。え、本当？釣り竿、スニーカー、それとも棒術の道具とか？育て方間違っちまったかな。お前ね、女の子だったら服とかアクセサリーじゃないか？ Not this one, clearly. 綺麗な服は好きだけど、すぐに汚しちゃうんだもん。アクセサリーも遊んでて壊したら嫌だし。それより父さん、その大きな毛布どうしたの？ひょっとしてそれがお土産？お、鋭いな。よっと。Here we go. ま、こういうわけだ。
割とハンサムな坊主だろ。Why is my present a boy? That's great. Now that I definitely remember. That's iconic. I don't even play this series that much, and even I remember this. 大きな声を出すなって。起こしちまうじゃないか。起きちゃうって、この子生きてるの？なんかぐったりしてるけど。手当ては済ませたから、もう命の危険はないはずだ。だがとりあえず休ませる必要はありそうだな。ベッドに運ぶから、エステルはお湯を沸かしてくれ。ラジャー。よく寝てる。この子、私と同じくらいの年だよね。こんな真っ黒の髪、私初めて見るかも。確かに見事な黒髪だな。ちなみに瞳はアンバーだぞ。それはともかく、そろそろ話してもらおうか。ギク。この子、誰なの？なんで怪我してるの？どうして父さんがうちまで連れてきたの？ひょっとして隠し子？父さんを裏切ってたの？That probably hits harder coming from a kid. そういう言葉を仕入れてくるんだが、シェラザードに決まってるか。そう。まったくあの耳年豆。この子は父さんも仕事関係で知り合ったばかりなんだ。まだ名前も知らなかったりする。仕事って遊撃士の？まあな。おっと。目を覚ますぞ。本当に琥珀色。ここは。坊主、目を覚ましたか。ここは俺の家。Yeah, you're finally awake. とりあえず安心していいぞ。どういうつもりです？正気とは思えない。どうして放っておいてくれなかったんだ？どうしてって言われてもな。いわゆる成り行きってやつ？ふざけないで！カシウス・ブライト、あなたは自分が何をしてるのか。こら、 Bong. 怪我人のくせに大声出したりしないの。怪我に響くでしょ。誰？エステルよ、エステル・ブライト。俺の娘だよ。お前さんと同じくらいの娘がいるって話しただろ。そういえば。ってそんな話をしてるんじゃ。大きな声を出さない。わかったよ。でも君の行動の方が余計に怪我に響くんじゃ。なんか言った？だから怪我を悪化させる。なんか言った？なんでもないです。ま、この家の中ではエステルに逆らわん方がいい。本気で怒らせたら俺もかなわんくらいだからな。Yeah, word of advice: you cannot win an argument with a woman. That's the first piece of advice he gives him. そうみたいですね。ところであんた、なんか忘れてることない？名前よ、名前。私もさっき言ったでしょ。こっちだけが知らないのって悔しいし不公平じゃない。ま、道理だな。不便だし聞かせてもらおうか。わかり、僕は。Fade to black. How about I can like skip all this? Well, I'm pressing buttons on the controller and nothing's quite happening, so I guess. Yep, we got no choice but to watch the intro play out. I don't think this one was part of the PSP version. But yeah, as you might have noticed, I am technically not playing the OG version of this game. Yeah, if you want to be super technical, I'm playing a spiced up version of this game, which, when you think about it, does go against my original reasoning for playing this instead of waiting for the remake, where I prefer playing the original version of a game whenever I can. But I guess my counter argument with that is oops. But no, really, it's like I was interested in playing this one with voice acting, because even though it never got
full voice acting in English. I heard one of the versions of this game got full voice acting in Japanese, and even though it's not necessary for me to fully be immersed and enjoy a game, because you know I've been playing games since the 90s, so voice acting is new shit for me. But I always felt like the voice acting can really add a lot to scenes, even scenes that would otherwise come across as very standard storytelling tropes and conventions can be enhanced a lot with just great voice acting. So yeah, I guess that's my I guess that's my reasoning. I wanted to play the original version of this game, but also the best possible version of that original version. Yeah. Oh, yeah. I gotta be careful with that. Every time I tab out, the game just craps out on me. Yeah. Yeah, that's about my reasoning. Just wanted to play the best possible version of this game that is currently available. Yeah. And I guess I'll check out the remake whenever it comes out. I think it's supposed to come out this year, but yeah, I'm not sure if I'll be able to play it on release date. I mean, it's still should be still a ways away, so who even knows? Maybe I'll switch around my plans by then, but up until now, I'm not entirely sure if I'll grab the remake, so I may as well play the... Also, it's another reason. If I'm gonna play the game, I may as well play the version of the game I currently own. Hey, that's your name. 今朝の当番は父さんだったっけ？それじゃあ、ヨシアはまだ寝てるのかな？起きてるみたいね。よーし、私も早く支度しよっと。Clap, clap, clap, clap. やるじゃないヨシア。おはよう、エステル。ごめん。もしかして起こしちゃった？ちょうど起きたところよ。でもヨシアってば朝っぱらからキザなんだから。いやー、お姉さん思わず聞き惚れちゃったわ。I heard her say big sister. 何がお姉さんだか。僕と同い年のくせにさ。甘いわね。Yeah, the whole 2 minutes older thing, I imagine. 同い年でもこの家では私の方が先輩なんだから。言うなれば姉弟子ってやつ？はいはい、よかったね。ああ、なんか投げやり。でもほんといい曲よね。明るいんだけどどこか切なくて。他の曲も好きだけどやっぱりその曲が一番好きかな。あれ、なんて名前だったっけ？星のありかだよ。そうそう、星のありか。ああ、私もハーモニカうまく吹けたらいいんだけどな。簡単そうに見えてこれが結構難しいのよね。君がやってる棒術と比べたらはるかに簡単だと思うけど、要は集中力の問題だと思うよ。全身を使わない作業ってなんだか眠くなってくるのよね。ヨシアもハーモニカもいいけどもっとアクティブに行動しなくちゃ。ヨシアの趣味ってあとは読書と武器の手入れくらいでしょ。今時インドアばっかりじゃ女の子のハートはつかめないわよ。悪かったね、受けが悪くて。そういう君こそ
趣味に偏りがあると思うけど、釣りとか虫取りとかスポーツシューズ集めとか。 Yeah, you'd be surprised いいじゃん。 that a tomboy type is very popular. っていうか虫取りなんかとっくの昔に卒業したってば。本当かな。おーいエステル。父さん。おはよう父さん。朝食の用意。ああバッチリだぞ。二人とも冷めないうちにとっとと降りてこい。了解。すぐに行くよ。ごちそうさま。お腹いっぱいになっちゃった。朝からよく食べるな。いいじゃん。食う子と寝る子はよく育つよ。まあしっかり食ってせいぜい気合を入れるんだな。お前たち今日はギルドで研修の仕上げがあるんだろう。今までのおさらいだけどね。それが終われば私たちも父さんと同じブレイサーよ。もう子供扱いさせないんだから。まだまだ青いな。最初になれるのは準遊撃士、つまり見習いに過ぎん。一人前になりたかったら早く声遊撃士になることだな。むむ、上等じゃない。見てなさいよ。いっぱい功績を上げまくって父さんを追い越してやるんだから。やれるもんならやってみろ。何張り合ってるんだか。エステル、油断は禁物だよ。今日は最後に試験だってあるんだからね。試験って何？まさか。 God didn't study as usual. 研修が身についているかどうか確認するためのテストだよ。合格できなかったら補習だって。やっばー、完璧に忘れてたわ。そういえば知らねえがそんなこと言ってたような気も。まあでもなんとかなるって。君って子はのんきというかそそっかしいというか。まったくもって嘆かわしい。この楽天的な性格は一体誰に似たもんだろうな。失礼ね。父さんほどじゃないってば。まったく似た者親子だな。まあいいや。エステル、そろそろ町に行こう。ギルドでシェラさんが待ってるよ。わかった。シェラ姉を待たせると怖いもんね。あ、そうだ父さん。今夜の食事当番、私だけど何か食べたいものでもある？リクエスト受け付けとくよ。食べたいものか。ルーアン風魚の蒸し焼きバルサミコ酢風味なんてどうだ？何それ？それはエステルにはちょっと無理だと思うけど。言ってみただけだ。いつもと同じ魚のフライかオムレツでいいさ。無理をしないで食えるものだけ作ってくれ。失礼な親父ね。反論できないのが悔しいけど。ああ、その代わり頼みがある。雑貨屋でリベール通信というニュース誌を買ってきてくれ。今日最新号が入荷するはずだ。わかった。雑貨屋でリベール通信ね。Received 500 Mira. 残ったら小遣いにしていいぞ。ただし無駄遣いはするなよ。やった、ありがとう。それじゃあ父さん行ってくるよ。おう、しっかりやれよ。Finally, 20 minutes into the game and we're actually playing the game. そういえば父さん、今日はギルドに行かなくていいの？ここ数日ろくに行ってないじゃない。たまった書類の整理があってな。何？お前が心配することはない。いまいち信用できないな。Yeah. Yeah, I get it. Just wanna avoid having to head to work if you want to. I know the feeling. Let's check what's upstairs. Let's see.
behind door number. Open up. Can I open up? Nope. That is not a chest that can open up. Okay, let's check behind door number 1. Oh, we can rest here. Alright. Let's check what's behind here. And we got... not much to look at. So, guess it's time to actually go to where the game wants us to go. Which I believe should be... that away. That away, yeah. West, Bright House. North, Roland, 49 Selge. South, Garoon Gate, 259 Selge.エステル、街は反対方向だよ。ひょっとしてまだ寝ぼけてる？うるさいわね。ちょっとしたお茶目じゃない。Yeah, that's what I mean with the voice acting adding a lot. Like, just her comments alone wouldn't say much, but the fact that she just barely hesitated before answering back is really sold how she actually was feeling there. Yeah, that's what I mean. That voice acting adds a lot, even through small details like that. ちょうどいい時間だね。早すぎもせず、遅すぎもしないってとこかな。教会の日曜学校を卒業したばっかりなのに、ブレイサーになるためにこんなに勉強させられるなんて夢にも思わなかったよ。それも今日が最後じゃないか。好きで志望したんだから、このくらいは苦労して当然だよ。それもそっか。よし。Yeah, anything worth doing in life takes effort. 最後くらい気合を入れて、シェラネーのしごきに耐えるぞ。気合入ったみたいだね。それじゃあすぐそこにあるブレイサーギルドに入ろうか。Let's see. What do we got here? General goods. Good morning, Mr. Rhinon. Hello there, Estelle and Joshua. You're up rather early today. You come to buy a new pair of shoes? Now that you mention it, are there any new ones in stock? You know, like the newest Stregas? Unbelievable. You're actually already forgotten why we came in to begin with. We're not here to shop. We're supposed to be buying a copy of the Liberal News for Dad, right? Of course, Star. You've always been a big collector of those shoes, haven't you, Estelle? I'm afraid that the new Stregas aren't out yet. If you're after the latest issue of the Liberal News, though, I should have them in around noon. Noon, huh? That's right in the middle of our training at the guild house. We'll stop by again after our training is over. Sure, I'll be waiting for you. Let's check what's up here. Morning air is so crisp and fresh. Let's see. It's about time I water my lovely flowers. Oh, there they are. I guess there's not much else to see here. Let's head out. And let's see what's here. Top of the morning to you kids. Good morning, Mr. Elger. Good morning, sir. Well, you're up rather early, aren't you? Correct me if I'm wrong, but today's your last day of training, right? Isn't it? I seem to remember you saying something about it the last time I had you run the store. Yeah, that's right. I see. Well, I'm sure you'll do just fine, Joshua. Now, Estelle, on the other hand, got good reason to worry. She's always been a bit scatterbrained ever since she was a child. Probably all the knocks she took on the head to the head playing with the boys. Really? I guess that scatterbrain trait isn't something new, huh? I'll give you a head injury if you don't shut up. And don't call me scatterbrained. Okay, you two, let's not fight now. And shouldn't you be getting over to the guild? Good morning, Stella. Oh my, well, visit Estelle and Joshua. Are you on your way to the bracer training? Yep, just you watch. I'm gonna pass this exam and be as good of a bracer as Shara, too. You're darn right you are. I have faith in you. By the way, Estelle, why are you looking at me like that? Did you wash your face? How about your teeth? Did you brush them too? Joshua's so fastidious, but you always forget to take care of yourself. Come on, that was a long time ago. I don't do that anymore, right, Joshua? Now that you mention it, you did take off from home the other day with your hair all in a mess, right? That was only because it was emergency.
Mr. Reina got the newest Strager brand sneakers in on that day. Estelle, yes, you listen to me carefully. For a girl your age, you need to take care of these things. If your appearance is messy, you won't look like someone that people can trust even if you're a bracer. Your appearance is a reflection of what's on the inside. Alright, I'll be more careful from now on. Well, that's that. Now, how about the both of you get on over to the guild? And you just can't argue with her. Yep. Oh my god. You're trapped in. Alright. Nope. Nothing else to see here. Nope. Let's see. Racer Guild. Orbital Factory. Let's check out this place. Hey, if it isn't Joshua and Estelle. How are those orbits working out for you that we turned the other time you were here? In your case, Estelle, it's not whether the orbit's good or bad. The problem lies in the way you use it. You're always jumping into things without a second thought. You end up being slow to learn. You just start thinking before you start swinging and then you learn twice as much. Well, excuse me for sucking. Phrasing. There. No need to get upset. Everyone has these problems when they first start out. You can get the hang of things. You'll gradually be able to handle them better. That's right. I'm going to master using this as quick as I can and surpass even Joshua. Yeah, whatever. When I first entered the Zeiss Central Factory, I pretty much couldn't use one of those things either. Even you couldn't use one, Freddy? Yeah, but I could still become an engineer even if I can't use one. But since you're aiming to become a bracer, you'll have to learn now. Hey, I'm still setting up shop. Estelle and Joshua, you seem to be here rather early. Good morning, Mr. Melders. Good morning, sir. We appreciate you fixing the orbment light the other day. Speaking of orbment lights, isn't the one outside your house burned out? We should get that replaced ASAP. Orbments sure are a daily life necessity, aren't they? When I was a lad, there weren't any of these orbment thingies. Now we can get fire and light with the mere flip of a switch, and even ships fly in the skies. I don't like it. Don't you kids think things are way too convenient these days? Yeah, let's get you to bed, Grandpa. Yeah, well, if you just learned to shut your big trap. When I was young, I made things a reality through hard work and sweat. Sweat, I tell ya. It would be nice if the young kids these days knew the meaning of the phrase hard work. You're probably right. Probably not. Probably not. The weather's so wonderful and revitalizing today. I have the strange feeling something good's gonna happen. Yep, surely everything will be peachy keen in this game. All the time. あらおはようエステルよしわアイナさん、おはようございます。知らねえ、もう来てる？ええ2階で待ってるわ。今日の研修が終われば晴れてブレイサーの仲間入りね。2人とも頑張ります。星と吊るし人、忍者と魔術師、そして逆位置の運命の輪。これは難しいわね。どう読み解いたらいいのか。As a JoJo reference, or a Persona reference, depending on who you ask. 知らねえ、おはよう。あらエステルよしわ珍しいわね、こんな早くに来るなんて。最後の研修くらいはね、とっとと終わらせてブレイサーになってやるんだから。ああ、いつも意気込みはいいんだけど、その心意気に応えて今日のまとめは厳しくいくからね。覚悟しときなさい。そんな。おだまり。毎回教えたことを次々と忘れてくれちゃって、そのザルみたいな脳みそからこぼれ落ちないようにするためよ。よしわ、知らねえがいじめるよ。大丈夫ですよ、シェラさん。エステルって勉強が嫌いで予習復習もめったにやらないけど、ついでにむやみと人よしで余計なおせっかいが大好きだけど、勘の良さはピカイチだからオーブメントも実践で覚えます。Eventually, probably. こうなったらそれに期待するしかないわね。ちょっとよしわ、なんか全然フォローしてるように聞こえないんですけど。心外だな。君の美点を正直に言ったのに。まったくもう。ところで知らねえ、タロットで何を占ってたの？なんだか難しい顔してたけど。近い将来身の回りで起こることを漠然と占ってみたんだけど、ちょっと調子が悪いみたい。読み解くことができなかったわ。
読み解くことができない？へえ、そんなことってあるんですか？あまりに意味深な形になると逆に解釈に困ることがあるのよね。まあそれはいいわ。最後の研修を始めるわよ。今まで習ったことを一通りおさらいするわよ。ブレイサーとして活動するのに必要な最低限の常識だからね。特にエステル、ちゃんと聞いておきなさい。ウィース。何について知りたいの？ Let's ask about orbments. 動力と呼ばれるエネルギーで動く機械仕掛けのユニットがオーブメントよ。セプチウムを加工したクォーツが中に組み込まれていて、その気候に応じて様々な現象を引き起こすことができるわ。最初に発明されてから50年くらいしか経っていないけど、今では照明、暖房などの日用品から兵器、魔法、飛行船まであらゆるものにオーブメントの力が利用されているのよね。ちなみにこの技術革新は一般的に動力革命と呼ばれているわ。何について知りたいの？ブレーサーというのは地域の平和と民間人の保護のために働く調査と戦闘のスペシャリストよ。魔獣退治や犯罪の防止だけでなく、荷物の護衛から落とし物の捜索まで様々な形で地域に貢献する仕事ね。各地の遊撃士たちを束ねているのが大陸全土に支部を持つブレイサーギルドよ。何について知りたいの？ An adventurers guild. Got it. 私たちの住むこのリベールはゼムリア大陸の西部に位置する豊かな自然と伝統に育まれた王国よ。大陸でも有数のセプチウムの産地で、それを利用したオーブメントの開発でも高度な技術を誇っているわ。リベールにとってオーブメント技術は周辺の大国と渡り合いながら独立を守っていくための重要な柱ね。10年前エレボニア帝国に侵略された時も最後に王国を救ったのはオーバルエンジンで空をかける飛行船を利用した作戦だったわ。まあ帝国とは今も微妙な関係だけど、アリシア女王陛下の優れた政治手腕もあって、何について知りたいの？さてと、復習はこのくらいで勘弁してあげるか。今日はやることが山ほどあるんだから、とっとと実地研修に進むわよ。ねえ、知らねえ。実地研修って今までの研修と何が違うの？実地っていうのは現場を体験してもらうってことよ。これから2人には遊撃士の仕事に必要なことを一通りやってもらうわ。それってつまり机でお勉強じゃないってこと？ええ、もちろん違うわよ。あちこちに出かけていって実際に体を動かしてもらうわ。たっぷり汗かいてもらうつもりだから楽しみにしてなさい。助かったわ。体を動かせるんなら今までの研修よりずーっと楽よ。もう心配して損しちゃった。Yeah, finally some action. なんだか急に元気になったね。その笑顔が最後まで続くといいんだけど。さてと、最初の実地研修に行きましょうか。最初の研修は仕事内容の確認よ。その前にまず2人に渡すものがあるわ。アイナ、もう用意できてる？ええ、いいわよ。じゃ、2人とももらってきなさい。大切なものだからなくさないようにね。Bracer notebook これ received. はブレーサー手帳といって仕事の記録を残すための公式な手帳よ。どんな話を聞いたのか、どこで何を見つけたのか、些細な出来事が手がかりになることも多いわ。細かいことでも必ず記録を残すようにね。わかりました。ちょっと面倒かも。あら、返事が一つしか聞こえなかったけど。記録を残すことはブレーサーの大事な義務よ。めんどくさがらずしっかりやりなさい。はーい、わかりました。わかればよろしい。じゃ、実際にやってもらうわよ。出口の方を見て。掲示板があるでしょ。掲示板のところまで行って仕事の内容を確認してきなさい。The bulletin board is approached. A exclamation mark will appear. Pressing the OK button will display the job list. By selecting the job names on the list, you can view their details. Let's check it out. The details of the job confirmed on the bulletin board and other events will be automatically recorded in the Bracer notebook. The Bracer notebook can be easily found by clicking on the Books tab of the Items menu. It can also be accessed by configuring a Bracer book shortcut button on the Configuration menu. いいわね。ちゃんと確認できたみたいじゃない。
掲示板のチェックはブレーサーにとって基本中の基本。緊急の仕事がないかどうか常に確認しとくのも大事な義務よ。義務ばっかりで聞いてるだけでも息苦しいわね。Starting to crap my style. 確かに規則は多いけど、それだけの責任がある仕事だからね。いい加減な気持ちでいたらとても務まらないと思うよ。うん、そうだよね。もっと気合い入れていかなきゃ。ちょっとは気持ちが切り替わったかしら。もうバッチリ。じゃあその気合が抜けないうちにさっさと次の研修に行くわよ。今度はどんな内容ですか？お向かいにあるメルダースさんの工房に行って工房の利用法について勉強するわ。わざわざ営業中に時間を取ってもらってるんだから失礼のないようにね。ここでは工房の利用法を勉強するわ。工房ではオーバルアーツを使うための専用のオーブメントを改造したり支援用のクォーツを合成したりできるの。アーツには多彩な効果があるから使いこなせるようになればいろいろと便利よ。ブレーサー家業っていうのは危険と隣り合わせの職業だから工房とも長いお付き合いになるわ。私が説明できることはこれくらいね。技術的な説明は専門家にお任せするわ。というわけでメルダースさん、あとはよろしく。おう、任しとけ。で、何を知りてんだ？Orbment. オーブメントとはクォーツをセットすることでいろんな効果を発揮する機械のことだ。その定義からすりゃ照明や飛行船のエンジンなんかもみんなオーブメントなわけだが、ここでいうオーブメントはを高め魔法を使えるようにする戦術オーブメントってやつのことだ。こいつは個人の適性に合わせて完璧に調整された一品物だから、具体的には属性限定のスロットやスロットを結ぶラインの形が違うんだが、クォーツをセットするときはまずスロットを開封しなきゃならない。中央のスロットは最初から空いてるが、残りは工房で開封してもらう必要がある。魔法を使うのに必要な EP の上限は開封されたスロット数に応じて増加するからな。で、何を知りたい？まあ平たく言うと専用の戦術オーブメントを使って発動することのできる魔法のことだ。オーブメントの中に蓄えられた動力と呼ばれるエネルギーでいろいろとおかしな現象を起こすわけだな。オーバルアーツじゃ舌感じまうからみんなアーツアーツって呼びやがる。アーツにはいろんな種類があるんだが、使えるようにするにはまず工房でクォーツってのを合成するんだ。そのクォーツをオーブメントのスロットにセットするとアーツが使えるようになるってからくりだ。使えるアーツの種類はセットしたクォーツの属性値の組み合わせによって変わるぜ。水のアーツが使いたいなら水の属性値を持つクォーツをセットすればいいってわけだ。まあ正直なところ本当はもっと複雑なんだが。で、何を知る？ Alright, quartz. クォーツってのはセピスから作られた回路のことだ。 You also pull servants with them. 所有者の能力を引き上げると同時に様々なアーツを使用できるようにするという本当にいろんな効果を持ってやがる。クォーツはオーブメントのスロットにセットして初めて効果を発揮するが、スロットによってはセットできるクォーツの属性が限定されていることもある。新しいクォーツを合成するときはあらかじめどこにセットするかオーブメントを見て決めておけよ。で、何を知りてんだ？セ Septum. ピスってのは魔獣が落とすセプチウムのかけらのことだ。色と属性に応じて地、水、火、風、地、空、元って具合に7種類に分かれてやがるんだ。街ん中なら大抵のとこでセピスは通貨のミラに換金できるんだが、工房ではこれを使って支援効果のあるクォーツを合成したり。で、何をThat's enough. Well, we get the gist of it. Gameplay stuff. なら次は実際に工房を利用してもらうわよ。Yeah, I've always been more of a learn by action rather than being told. そのためにはまずセピスが必要ね。
それだけあればいくつかのクォーツを合成できるわ。まず自分のオーブメントに合う属性のクォーツを作ってみなさい。エステルはどんな属性でも OK だけど、ヨシュアは時属性でないとダメ。本当なら商店ではセピスの換金もできるんだけど、研修の都合上今は利用できないからね。Upon approaching the counter, a talk mark will appear. Press the OK button. Will display a list of options. Select modify or trade to use the Orbital Factory's services. Oh, good work so far. If you need to use the Orbital Factory, give Freddy a holler over there. Hi there. Looks like you two are doing well in your training. If you'd like to modify your orbits, please modify trade system. Okay. Or... Alright, just probably buy like this one, HP. Wait, hold on. Which one was it again? Hold on. Hold on. Hold on. Okay. Okay. That's the map. Is there a pause button? Am I missing something? Hold on. Trying to see which one was like the pause button. Maybe with my mouse, I can like... Oh, okay, there you go. HP for you. And time for you. こら、どこ行くつもり？研修中よ。Okay. あら、もうクォーツをセットしたの？ Yep. ちゃんと回復と攻撃のアーツを用意できてるし、もう説明は必要ないみたいね。そうやって2人でバランスよくアーツを使い分けると戦いやすいわよ。Yep, we are perfectly balanced, as all things should be. ちなみにどのクォーツをセットするとどんなアーツが使えるようになるかはブレーサー手帳に載っているわ。より強力なアーツが使いたいんだったら手帳のアーツ表やクォーツ表を見て自分なりに工夫してみるといいわ。さて、そろそろ工房での研修も終わりに近づいてきたわね。最後にやってもらうのは新しいスロットの開封よ。スロットの数が増えればそれだけ選択の幅も広がる。Hey there, sup? Wait, what? Oh, we just got a... Hold on, we just got a chat message. But for some reason, it's not showing up on my chat screen. Hold on. Sorry, just a minute. My internet isn't responding. Oh, okay. All right, that's great. Yeah, but for some reason, I have I have a chat screen where it's not exactly, on like near me, but for some reason it's not showing anything. So hold on. Maybe I go here, go to chat. Yeah, it's not showing up on Restream. Hold on. Yeah, let me just check out. Hold on. Twitch. Maybe it shows up on Twitch. On my Twitch app. Where's my... Alright, there we go. Hello, Saranji20. Yeah, there you go. アー
発で消費する EP 値の上限も開いている That's definitely much better than 早めに開封していった方が何かと有利よ。 yeah, but yeah, I don't know what's up with the restream. Like the chat was not showing up there, so I had to go all the way to my Twitch app just to pull and go directly to my channel on the Twitch app just to pull up the chat and see what's going on there. じゃあこのセピスを使って実際にスロットを開封してみなさい。どっちのスロットを開封するのかはあなたたち2人で決めるといいわ。 Receive several of each type of elemental Sepith. Alright. Wait, what do you say? 工房メニューの中からスロットを選べば新しいスロットの開封ができるわよ。エステルとヨシュアのどちら Okay. Yeah, for some reason, like the pause menu isn't really working. Maybe I just have to configure like the controls. Maybe there's a way to configure the controls here. Yeah, I don't think there is a way. Menu button. Double click? Wait, no, click. Alright. Yeah. Yeah, I'm not really sure what's going on here, so I'll just rely on the keyboard mouse whenever I wanna do something here. Oh yeah, okay. Alright, so I gotta modify here, right here. There we エ go. ステルのスロットを開封したのね。エステルは中央スロットの属性がフリーだから何かと使い勝手がいいわよ。 I gotta check out how. 一通り工房での研修は終わりよ。 Yeah, I gotta check out what's up with my controller and why the pause button isn't working. But yeah, it's not a huge problem, just a bit of an annoyance. さーて、次はいよいよお待ちかねの認定試験ね。試験って何それ？まさか本気で忘れたの？今朝も話したばっかりじゃない。そういえば聞いたような聞いてないような。 More like she wanted to forget. はあ、ほんと期待を裏切らない子ね。まあいいわ。とにかく試験場に行くわよ。もう？ちょっと待って、まだ心の準備が。ほら、キリキリ歩きなさい。 Yeah, stop yapping. Yeah, getting dragged. よしわ、お助け。 Nah. メルダースさん、フライデーさん、いろいろとありがとうございました。おい、試験頑張れよ。しっかりね。こら、よしわ、覚えてなさいよ。ようやく研修も大詰めね。これから2人に認定試験を受けてもらうわ。 In the sewers. 今までの研修の成果が発揮されること期待してるからね。はい。エステル、どうしたの？知らねえ。 Anyway, I also dropped you a follow over on Twitter/X. Would you all mind dropping me a follow over there too, please? Yeah, sure. Saranj20 is now following. Thank you very much. I'll definitely be sure to follow you on Twitter/X after I do all of this. 何？もしかして試験ってペーパーテストじゃないの？はあ？エステル、あんたさっき掲示板を見たでしょ？メモまで取らせたのに覚えてないの？地下水路の捜索をするって書いてあったと思うんだけど、あれが最終試験よ。よかった。 Glow, glow. 様、地下水路を作ってくださった情け深いお心に感謝を捧げます。ひょっとして筆記試験だと思ってたの？だから工房であんなに騒いでたのか。懐かしいわね。今となってはいい思い出だわ。はあ、本当に僕たちちゃんと卒業できるのかな。なによ、失礼しちゃうわね。はいはい、2人とも
おしゃべりはそこまで。 Quit yapping. Start playing. 試験前なんだからもっと緊張感を持ちなさい。試験に落第したらきつい補習を受けてもらうわよ。大丈夫だってば。さ、早く試験しちゃいましょう。ま、自信があるなら結果で証明してもらいましょうか。さて、掲示板にもあった通り、試験の課題は地下水路内の捜索よ。捜索対象はどこかにある宝箱の中身で、それを回収することが目的になるわ。水路の構造はすごく単純だから迷う心配はないと思うけど、本物の魔獣がうろうろしているから油断してると痛い目に遭うからね。そこで2人にはこれを渡しておくわ。 Received Tier Bomb x3. Received Monster Guide. この手帳は？それは魔獣手帳といって、戦った相手の情報を記録する手帳よ。敵の特性を見抜いたらすぐその手帳に記録するといいわ。なるほど。つまりそういうことですね。その通りよ。よくわかってるじゃない。へえ、いいものもらっちゃったわね。サンキュー、シェラね。ありがたく使わせてもらいます。よーしよっしゃ、気合い入れていこう。そうだね。実践だと思って慎重に行動しよう。Alright, we're finally doing it. All nearly an hour into the 回 game. 復ポイントが設置されてるみたいだね。HP や EP が減っていたら戦闘になる前に使っておこう。 Workman charging stations are recovery points set up in dangerous areas. As a recovery point is approached, an exclamation mark will appear and two choices will be displayed by pressing the OK button. By selecting the rest option, all HP and EP will be restored. 了解。 Rest. Oh yeah, we can technically save anywhere. How about I just leave these files here? Yeah, okay, so it wasn't really 20 hours into the game. It was more like 10-ish hours into the game I was last time. And as you can see, it's been quite a while since I last played it, so yeah. It's gonna go lucky number 7 here. Alright, so I was confused a bit on how to access the pause menu, but yeah, I got it now. I got it. I got it. It's like, yeah, it's the, I'm using a PS5 controller, so it's the circle button here. Monsters at 12 o'clock. エステル、背後を取られないように気をつけて。 わかったわ。 Monsters cannot be seen from far away. They will become visible as you approach them. The conditions at the start of battle will change depending on how monster is engaged. Engaging an enemy from behind is advantageous, while being attacked by an enemy from behind is disadvantageous. Ah, yeah, I remember. Ah, yeah, this is very nostalgic. Even though I only played this game for a little bit on PSP, this is a bop. Oh, wait. Okay. I was like wondering, wait, am I not allowed to like move and attack at once? Oh, apparently not. Oh, attack. You may also use it to move. If you are using a mouse and click an empty location, the highlighted area indicates the distance the character can move. Selecting a target in this area will move the character to attack. When an enemy is out of range, icon will appear on the cursor. Selecting an out of range target will move the character as close to it as possible, but no attack will be performed. Alright? So you can move and you can attack, but you cannot do this both at the same time. Well, not yet at least. They're very nice of these enemies to act as punching bags while I remember what I'm supposed to do here.
Okay. Bum, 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 bum. Got Juicy Bone times 2. 思ったより楽勝ね。よーし、この調子で先にエステル、ちょっと待って。今戦った魔獣の情報を魔獣手帳に記しておこう。あったそうだったわね。サラサラサラっと。よし、これで OK ね。 The monster guides in the monster guide are recorded basic informations about monsters, like their portrait, description, level, and HP. It's also possible to check the effectiveness of elemental attacks, resistance to status ailments, the kind and amount of sepit dropped upon defeat, and the obtainable items are also recorded in the monster book. Upon attacking a monster, its information will be partially recorded in the monster guide. By equipping an information quartz, it will be possible to record all of them at once. Oh wait, yeah, I keep forgetting that. Save. Right. Let's see what they got. また出たわね。相手によっては武器での攻撃が通用しないこともあるよ。通常攻撃だけじゃなくアーツも使っていこう。 Arts are effective on enemies that are good at avoiding physical attacks. Arts also make long-range attacks possible, but they require time to be cast. EP is consumed when arts are used. EP can be recovered by resting at inns, hotels, or by using charge stations and other items like an EP charge. Alright, yeah, basically elemental attacks. Let's speed up. Soul Blur. Tutrum. Oh, whoops. Let's head on over here. エステル、今度はクラフトを使ってみよう。クラフトには攻撃の他にもいろんな効果があるからね。Sorry, my internet's back again. How's it going? Oh, just trying to get the hang of this game again and the controls. Crafts have range and limits, but can be used instantly. CP is gained by dealing out or receiving damage during battle. Bum, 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 bum. Crafts are character-specific skills which not only deal damage but also have broad range of effects. The embarrassing part is that I keep forgetting that the circle button is cancel and not confirm. I keep confusing the two. I don't know what game I had set up that had the Japanese order, but for some reason my brain is now wired to the Japanese order instead of the American order. Crafts consume CP. CP is gradually gained by dealing out or receiving damage in battle. Craft. Boost. Craft. Strike. Ping. Ping. What more games you stream? I try to stream. I'm okay. I'm open to streaming a little bit of. Oh, he can't attack there. I'm open to streaming pretty much just about anything. I normally like playing, you know, RPGs like this one and just old school games in general. I'm also into streaming like
games like Yu-Gi-Oh, games like Wuwa, every now and then. But I find it more interesting to play those when there's a major update out, because just playing them when like a normal day update. They try Elden Ring, Escape from Tarkov, Silent Hill 2, any of these? Oh yeah, Elden Ring. I haven't tried it yet, but my brother's a huge fan of the FromSoft games, so I've definitely been meaning to check out those. Can't say I've heard Escape from Tarkov, Silent Hill 2. Yeah, I haven't really tried that one out, but yeah, stuff like the Elden Ring stuff and yeah, what was that other one? Sekiro. Yeah, I've definitely been meaning to check those out at some point. The chest is empty because of you. Nice work, hero. Yeah, I definitely remember this. How the chests have the weird ass messages. Like the chest is empty. Kaboogie boogie. やっぱりまだいたのね。面倒だし、パパッと片付けちゃいたいわね。S クラフトや S ブレイクを使えば Yeah, at the very least, I do have Trails in the Sky. Well, this one, the first one, the second one, and the third one. So at the very least, I am set to play all 3 of the Sky trilogy. ただ CP が100以上ないと使えないから気をつけて。 Yeah. I don't have like the Trails to Asia Zero or anything from Cold Steel or anything beyond that. Well, not yet at least. But yeah, we'll see. That's considering these are like JRPGs that tend to be super duper long, it'll probably be a while before I pick those up. These devastating attacks can only be unleashed when the CP gauge is above 100. Streaming over PC? PC. Let me see. I just prefer using my PS5 controller when it comes to playing. Yeah, when it comes to playing RPGs like this. Yeah, it seems like PC is like the home for the Trails series. And if you don't have a PC, then well, you're gonna have a bad time trying to follow these games, because I think like the Cold Steel games, like only half of it is available on the Switch, but then like the other half is like on the Vita, and yeah, I definitely agree. Yeah, controller's way better for RPGs. But yeah, like only half of the Cold Steel games are like on the Switch, and then the other half is like on the Vita, and then that's not even talking about how like the Asia and Switch is kind of old school. Yeah, I mean, in my mind, the Switch is a recent console, but when you put it that way, yeah, the Switch is like what, like 8 years old? Yeah, that's definitely pretty old by modern standards. Press the brake button. How do I press it? How do I press it? Is it like... Oh, okay. It was. I think it's like the square button on my controller. All right. Yeah, I mean, with the Switch 2 coming out, it's definitely, yeah, thinking about it, it definitely feels long overdue. I pretty much like the feel of the PS4 controller. Yeah, I do have a PS4 controller lying around, but I don't really have it at the moment. Or at least I can't find it at the moment. I'll try to see if I can... Oh, no. Yeah. I'll try to see if I can find it at some point. But yeah, PS5, PS4 controller, it's... Wait, hold on. Maybe you just throw it somewhere. Yeah, I know. The funny thing is that I do have the charger for the PS4 controller, so I could connect the wires to my... so I could connect the wire to my PC, it's just... Alright. Had to cheat and use my mouse there for a bit.
The heal spot is all the way back here, so just 1 second. I forget which one was the hotkey for like fast forward. Is it like tab? No. Or spacebar? Yeah. Yeah, I have. That's another thing I gotta check out. Like, what's the hotkey for like double speed? Because I know the Trails games on PC all have double speed, which will be very useful when going through long dungeons like this. ここまで来ればもう楽勝って感じね。余裕出てきたみたいだね。それなら今度は行動の順番にも気を配っていろいろと有利なことがあるよ。 During battle, there are several bonuses which can be allotted to turns. Turn bonuses have the same effect, regardless of whether they are allotted to an ally or foe. Using S breaks to ignore the battle order makes it easy to jump in and strip an enemy of their turn order. Yeah, I definitely remember that. Let's see. Hint. Yeah, the Sepeta indicates the effect of each icon. Okay, well, that's not gonna work. That's not gonna work. You stream with friends or just random? Sometimes I stream with friends. I remember it was a while back where I streamed Monster Hunter with them. Not the new one, by the way. This was... Holy shit, we missed. Not the new one, by the way. I streamed the... I think it was Monster Hunter Rise. Yeah, the one on the Switch. Yeah. I've been meaning to get that one too, though. Monster Hunter Wilds. But, yeah, with the game being like $70, it's a bit hard to justify in my mind picking it up at some point. You're pretty much like old school games era too. Yeah. It's definitely these are definitely the type of games I see myself falling back to. Yeah, falling back to the most. Let's see. Yeah, I am willing to play like more modern games. Like, of course, I really like the Persona games. Although now that I mention it, Persona 5 is like what as old as the Switch itself. So yeah, that series hasn't really had a even the most recent entry in that series is pretty old. Action or war games? Well, we're kind of in trouble here. Are you a fan of action or war games? That depends. Does Fire Emblem count as a war game? Because if so, then yes. Oh my god. We are super in trouble. Hold on. Try Call of Duty. I remember playing Call of Duty long ago. That was a... Yeah, that was a way back. In the way back. Can't say I've tried any of it recently. Yeah, we're getting currently bodied here. Wow, we survived with 1 HP. That's great. Not. Alright, let's do over. The Warzone version of Call of Duty? No, that had to... The last Call of Duty I played was... Black Ops way back when it first came out. I don't even remember how long ago that was, but... That was like... That could not have been less than 10 years ago. But yeah, like I said, if Fire Emblem counts as a... Me too. Nice. But yeah, like I said, if Fire Emblem counts as a war game, then yeah, probably that. Of course, that's considering you were bringing up like first-person shooters. It's probably not what you meant when you said war games. You.
I think I'd be fine, right? Morale. Boost. Well, at least it's not. I'm not getting my ass kicked nearly as much as as when I was playing on Nightmare. That was pretty bad. Yeah, there are a lot of times playing on the Nightmare difficulty where I was definitely at a loss. Where was I supposed to go? Where are you from? From the US of A. See. Yep, I think we got this going. Arts, Soul Blur. Yeah, because it's gonna take like an eternity to reach there, so I'm just gonna blast it. Oh, alright. Yep, there we go. Move. Yeah, I really should get figure out what's the hotkey for double speed in this game. 'Cause I remember I did use it when I was playing it originally. I just don't remember quite what it was. 宝箱の中にまた箱がしまってあるなんて変。2つってとこも気になるし、中には何が入ってるんだろう。エステル、今回の任務は捜索と回収だよ。対象の調査は任務に入ってなかったと思うけど。もうヨシアって本当硬いんだから、仕事じゃなく純粋な好奇心の問題よ。ねえ、誰も見てないし、ちょっと開けてもバレないわよね。落第 Come on, who's gonna know? Who's gonna know? Do it. 落第？そういう可能性もあるってこと？もしこれが本当の仕事だったら、それは依頼者の持ち物だからね。非合法のものでもない限り、中身を確認する権利はないはずだよ。それはそうかも。どうしても気になるなら、後でシェラさんにお願いしてみれば。さて、それじゃあ帰り道も集中していこう。オッケー。Look, by looking inside this chest again. You flunk! Just kidding. Yeah, definitely gotta pay attention to those chests. Messages. Door's rusted and appears to be locked. Alright, now we're done visiting Mr. Splinter and the Teenage Mutant Ninja Turtles. We can head out. Boom, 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 boom. Going up. 2人ともお疲れ。一応規則があるんで、捜索対象を確認させてちょうだい。And over, small box times 2. 本物ね。途中で開いた形跡もなし。危な。やっぱりね。2人ともおめでとう。実技試験は合格よ。Would you mind chatting over Twitter after stream? I don't really use like social media that much. Like there used to be a time where I would like doom scroll on Twitter, but yeah, sure, I don't mind chatting. Yeah, I don't really mind chatting a lot. It's more, but yeah, I just wanted to like mention that yeah, I would be willing to chat and follow on Twitter. I just don't really use social media that much. で、知らねえ。その小箱には何が入ってるの？それは研修が終わってからのお楽しみ。さあ、おしゃべりはこれくらいにしましょう。I'm not like super active outside of just posting a link to my stream like, hey, yeah, I'm streaming here, and throwing it out into the wind and see who takes the bait. まだ研修が終わったわけじゃないんだから。あれ、そうなの？だって試験は合格なんでしょ？最後に報告についての研修が残ってるわ。お疲れのとこ悪いけど、このままギルドに戻るわよ。はあ、まだあるのか。
でも仕方ないわ。ここが踏ん張りどころね。そうだね。あとちょっとみたいだし。最後の研修は報告の仕方についてね。どんな仕事でも達成したら必ずギルドに報告しないとダメよ。どう解決したのか、その経過を報告するのもブレイサーの仕事なんだから。報告を受け付けるのは各ギルドの窓口よ。ああ、ちなみに報酬もそこで支払われるから。今後ともよろしくね。じゃ、とにかく自分たちで報告してごらんなさい。実技試験に合格したならもうあとちょっとよ。仕事の達成を報告したい時には報告するを選んでね。 Report. お疲れ様。無事に目的を達成できたみたいね。仕事中の手際によっては報酬が増減することもあるから注意してね。報告をするとミラだけでなく BP というポイントも加算されるわ。BP はブレイサーポイントの略称で、ブレイサーとしての実績を示すものよ。このポイントが一定値を超えると遊撃士としてのランクが上がり、協会から特別な備品が支給されるわ。準遊撃士のランクは9級から1級までの9段階よ。 Yeah, ぜひ I'll catch. 1級目指して I'll catch you over on Twitter. Gotta go now for some food. All right. Take care, man. 実際に獲得したミラと BP はブレイサー手帳に記録されるから後で確かめてみなさい。さーて、残るは最後の仕上げね。ようやくギルドの2階に戻れるわ。 Head じゃあ back upstairs. またねアイナ。忙しいとこごめん。気にしないで。大事な戦力を育てるためだもの。2人にはバリバリ働いてもらうつもりだし。バリバリ。覚悟しといた方がいいみたいだね。2人ともお疲れ様。これで研修の全過程は終了よ。あとは実際の経験で身につけるようにね。さてと。あ、その箱は。そう、さっきの試験で回収してもらった小箱ね。中に何が入ってるのかずいぶん気になってたみたいだけど。ひょっとしてもう開けていいの？ええ、いいわよ。2人とも中身を確かめてごらんなさい。やった。それでは。Estelle and Joshua opened the boxes. Received the Junior Bracer emblem. このエンブレムは。じゃあこれで僕たちも。エステル・ブライト、ヨシュア・ブライト、本日1号〇〇をもって両名を準遊撃士に任命する。以後は遊撃士協会の一員として人々の暮らしと平和を守るため、そして正義を貫くために働くこと。2人ともおめでとう。これからはお仲間ってわけね。やったね、ヨシュア。これで晴れて私たちもギルドの一員よ。そうか、僕がブレイサーか。少し不思議な気分だな。もうヨシュアったらしんみりしてないでもっとパーッと喜ばないと。ヤッホー、やったはしゃぎすぎだよ。さてと、私はそろそろ失礼するわ。溜まってた仕事を片付けなくちゃいけないしね。そっか、忙しい合間に毎日付き合ってくれてたんだ。シェラね、ほんとありがとね。お世話になりました。新人を育てるのもブレイサーの義務ってやつよ。私も昔カシウス先生に研修でお世話になったもんだわ。あ、それで父さんのこと先生なんて呼んでるんだっけ？それだけが理由じゃないけどね。あんたたちも早く一人前になって後輩を指導できるようになんなさい。そしてゆくゆくは先生みたいな立派なブレイサーになれるようにね。それじゃまた。わからないわね。何がさ。銀線のシェラザードといえば若手ブレイサーの中でも一二を争う凄腕って聞いてるけど、どうして父さんのことをあんなに高く買ってるのかな。娘の私が言うのもなんだけど、しょっちゅう家を留守にしてる不良中年にしか見えないんだけど。不良中年ね。まあエステルから見ればそう見えるのも無理はないけど。え？いや、なんでもない。さあ
今日は早く家に帰ろう。無事にブレイサーになれたことを父さんに報告しなくちゃ。Bum, bum, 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 bum. おーい、早く来いよ。待てよ。あれ、あんたたち。ゲゲ、エステル。よしお兄ちゃん。失礼ね。何よそのゲゲってのは。急いでるみたいだけど、どこかに遊びに行くつもり？気をつけないとダメよ。街道には魔獣もいるんだからね。変だ、うっさいな。男のやることに女が口を出さないでくんない？ブレイサーでもないくせにさ。甘すぎるわよルック。パーゼル農園のミルクより甘いわ。まさか。つい先ほどをもちまして、私遊撃士資格を得ましたの。 Junior Bracers, Estelle. 正真正銘本物のブレイサー。見習いみたいなもんだから威張れるような立場じゃないけどね。そこ水を差さないの。すごいお姉ちゃんたちやったね。パッドはいい子ね。小生意気な悪ガキやひねくれたお兄さんと違ってそんな。俺の方が先にブレイサーになるはずだったのに。ヨシア兄ちゃんならともかく、エステルなんかに先を越されるなんて。何よそのなんかってのは。だいたいね16歳以上じゃないとブレイサーにはなれないんだから。教会の日曜学校に通ってるお子ちゃまには無理なんだからね。大人げないな。本気で張り合ってるし。くっそー、覚えてろよ。俺も秘密基地で特訓してすぐにブレイサーになってやる。パッと行こうぜ。お姉ちゃんたちまたね。まったくルックったらすぐ突っかかってくるんだから、私嫌われてるのかな。いや、むしろ逆だと思うけど。逆？ま、男の子ってことさ。Yeah, it's a thing about men. Girls wouldn't understand. それにしても秘密基地か。ちょっと気になるな。なんかそそられる響きよね。幼い頃のピュアなハートを揺さぶられるっていうか。Yeah, it seems like they're thinking about different things. 気になるっていうのは。Alright, let's pick up the paper for Pops. エステルとヨシアか。いらっしゃい。任せて。今日から私のことはハイパーブレイサーエステルとでも呼んでもらおうかしら。ところでリノンさん、リベール通信入荷してますか？おー、昼過ぎに入ってきたよ。爽やかに無視しないでよ。まあいいや、一冊もらおっかな。毎度100ミラいただくよ。Pop purchase Liberal News issue number 1. うちの父さんいつもこの雑誌買ってるけど、これそんなに売れてるんだ。腕のいい記者とカメラマンがスクープをものにしてるらしくてね。あと女王生誕祭に関連した連載記事が当たってるらしいよ。ああ、そうそう、これは僕からのお祝いの品と言ってもただで仕入れた試供品なんだけどね。何これ？レシピというと、魔獣と戦って傷ついた時なんかにいつも薬を使うとミラがかかるだろう。その点料理だったら食材さえあれば基本的にタダなんだ。新しい料理を食べたらその手帳にレシピを書き込んでいって、じゃあちょっと試してみようか。エステル、このクッキーを食べてみて。 Received maple cookie. それじゃあ遠慮なく。 8. Maple cookie. Learned maple cookie recipe. とまあこんな具合だよ。料理は食べて覚えるのが基本さ。見たことのない料理はとりあえず食べてみた方がいいよ。
なるほど。これは便利そうですね。料理は嫌いじゃないけど、なかなかうまくならないのよね。でもなんとかレパートリー増やして父さんをうならせてやりたいかも。そうそう、その意気だよ。ちなみに食材のご用はリノン総合商店をよろしく。さすがはリノンさん、商売が上手ね。ありがたくいただいておきます。 Eating the recommended dish at restaurants or using to-go meals adds the recipe to the recipe book. By selecting the recipe book, all learned recipes will be displayed. As long as the necessary ingredients are available, the food can be made. There are two types of food: sit-down meals, which will be eaten on the spot, and to-go meals, which will be carried as items. Sit-down meals cannot be carried as items. Ingredients used for cooking can be bought at a store or acquired from monsters. Okay. Wait, what the fuck? Okay. Alright, let's save the game. Okay. エステル、よしわ、いいところで見つけたわ。 Oh, really? あれ、 What you got? アイナさん？どうしたんですか？やけに慌ててますけど。少し面倒なことになったの。今日はカシウスさん、自宅にいらっしゃるのかしら？家で書類の整理をするとか言ってたけど。ねえ、何かあったの？ルックとパッド、知ってるわよね？もちろん、さっき会ったばかりだし。彼らがどうかしたんですか？それがユニちゃんが教えてくれたんだけど、二人して北の郊外にある翡翠の塔に行ったらしいのよ。翡翠の塔？あそこ確か魔獣の住処になっていなかったっけ？ええ、その可能性が。シェラザードも出かけてるからカシウスさんに保護を頼みたいの。何言ってんのアイナさん、今すぐ追いかけなくちゃ。私たちが連れ戻してくるよ。でもね、あなたたちは資格を取ったばかりだし。アイナさん、ここはエステルが正しいと思います。急げば塔に着く前に追いつけるかもしれません。わかったわ。責任は私が持ちます。遊撃士協会からの緊急要請よ。了解。わかりました。翡翠の塔はマルガ山道の途中を西に折れた先にあるわ。マルガ山道は町の北口方面よ。私はギルドで待機しています。早速の初仕事ね。よっしゃ、急ぎましょう。あ、マルガ山道は北口方面だよ。ちなみに北口は飛行場の隣にある目立たない小さな出口だからね。わかってるってば。Alright. Let's head over there. Northwest. Pew! Preemptive attack. You. You. There you go. There you go. Dual strike. Now, let's see. Oh, no, not yet. Not that. 戦闘終了。先に進もう。Okay, there we go. Sure. Should be fine. And that should take care of it.
I think maybe I should like speed him up. Oh, okay. We're taking a bit of punishment here. There you go. A baboose. There you go. No. Okay, attack. There you go. Oh, that's pretty bad. Oh my god. Alright, we got crit there. Patch him up. Probably patch herself up. There we go. We should be fine. Patch him up, heal up. And now we can just KO him. Alright, I should probably save. There you go. Just full focus on one guy. Full focus one guy so that we can yeah, we can actually just only have to deal with one. Nope. Oh. Magic again. Gotta get him with spells. Yeah, this game's low-key kind of brutal actually. Because even the hard difficulty, I'm still struggling a bit here. Not as much as I was on the nightmare difficulty, but still enough that the difficulty is definitely noticeable. Yeah, I have no idea where the speed up is. Hold on. I think I can rest here. Wait, let me check. Nope. This is not the resting area. What about you? I wonder if Luke and Pat are alright. I tried my best to stop them.
no current job listings. Yeah, I get it. I get it. Guess we have no choice but to go up here. Wait, that's not it. That's not it. It's a hotel, right? It's yeah. Okay, I remember this. I remember this. She appears to be a student from the Genis Royal Academy. I heard she's come here to study by Roland. Rest. $20 for one night. Pretty good deal. All right. I'll be back right now. Just one moment, please. All right. Let's head on back to where we were, which should be over here. Bum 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 bum. Strength up. Oh, take advantage of it. Oh, wow. The game read me. It said, no shot, man. Ain't no way. I should probably take care of this guy, actually. Yeah. Okay. There you go. Nah, I think it's better off just trying to kill him here and just healing up off battle. All right. Orban. Trying to remember what was the option that gave me the heal move. Oh, here it is. Yeah, here it is.
Arts. Let's clock up. And we boost. Ow, I wasted the crit turn. It should still be fine. Probably up here, yeah. There you go. Okay. Actually, no, I think I'll be fine. Yeah, because Josh then moves again. He's really speeding up pretty well. And he attacks this. Oh. Okay. Alright, let's figure that on the patch up screen and on to the next one. Estelle learned Taunt. Ding ding dun dun. Wait, okay. Here. Oh wait, leveling up fully heals you. All right, that's okay. It's one of those RPGs. Good to know. Yeah, the ones that fully heal you after every level up. God damn it. Right, Balm. Not a thing remains in this chest. That's with the lonely dead spider. Nope. I took the spider's only company away. Oh well. North Malgamine. West Elmas Tower. Beware of monsters. Well, that's where we gotta go. Where we gotta go. Dun, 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 dun. Temporarily focuses enemy attention on self. Oh, that's interesting. I don't think I should be doing that just yet. Probably should be doing the boost. Boost. Bum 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 bum. Alright, that should take care of this guy. Da, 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 da.翡翠の塔まで来たけど
参道にいなかったってことは、あの子たち中に入っちゃったのかな。その可能性が高そうだね。中に入ろう。急ぐ必要がありそうだ。うん、そうね。Esmelis Tower, first floor. 暗いよ。怖いよ。そんなに怖がるなよ。まだ最初の回じゃないか。やっぱり入ってたか。エステル？ルック、パッと聞こえるなら返事しなさい。 You're not answering. あにゃろども、私を無視するつもり？ Yeah, I would bet on that. Yeah, they're just ひ pretending. ょっとしたら、とにかく奥に進んでみよう。Russian! Full speed ahead! たく、 You idiot. あっち行けよ、お前ら。来ないでよ、バカ。うりゃエステル姉ちゃん。ー。あんたたち危ないから下がってなさい。よしお兄ちゃんだ。エステル、何単独突入してるんだ。 A glory hog. Yeah. お説教は後でね。さあ、一気に片付けるわよ。 Oh, I probably should have healed up. Holy fuck. Oh boy. That's kind of bad. Yeah, I didn't think I'd actually reach here this quickly. I thought for sure it was gonna be like an area where I can heal up. Well, that kind of stinks. Yeah, that's kind of a bit of an awkward spot. So gonna have to boost and surely speeding up is the objectively correct choice here, right? 'Cause surely having more turns in battle is correct. Where the fuck are you going? Why is he going up to where the enemies are? You would think he'd go downwards. Now he's just gonna run in like a stupid buffoon and get himself killed. See, this is why no one likes escort missions. Who's gonna move next? You and you and you. Okay, you. Okay, that kills him. Going. Okay, he's okay, at least they're just moving away now, seemingly. Heal up. Heal. Strength up. Kitty kick. Yeah, no, don't worry. She'll be fine. She can take a few slaps. Just you two. You. I'm taking up the strength up, but not in an actual active turn. Alright, so the strength up did fade, so now all Josh has is the speed up. Oh, not anymore. Oh boy. Now this guy has the strength up, and that's probably not a good thing for me. Surely I can kill him, right? Nope, not even close. Holy. Well, he's dead. Come back.
Arts, speed up. Speed boost. Alright, speed boost. Heal up. Craft. Pond. Okay, they're too far away, so I'm just gonna focus on healing Josh. Just so he doesn't get absolutely bodied by the next hit. The next 2 hits, I mean. Let's see here. This should be the. This should do it. There we go. There we go. That's gonna do it. All right. There we go. We are basically already won, and this is just the home stretch. Yeah, I remember this being way more annoying on Nightmare mode. 楽勝じゃないだろ。ろくに状況確認もしないでいきなり突入するなんて。まあまあ、うまくいったからいいじゃん。終わったの？すっげえ。エステル、結構強いんだな。女のくせにやるじゃんか。Not bad for a girl. このおバカ。言って何すんだよ。まったく、あんたはもう乗り気じゃないパッドまでこんなところに連れてきたりして。反省しなさい。言ったった。やめろってば。暴力女、バカエステル。おまけに命の恩人に対してその口の利きよう。きついお仕置きが必要みたいね。いたたたたたたた。エステル姉ちゃん、許して。僕が悪かったです。お姉ちゃん、そのくらいで許してあげてよ。いいのよ。この悪ガキにはこれくらいした方が身のため。エステル、後ろ。It's something with the. やば。Not gonna make it in time. Well, not if you keep talking like that. よかった。来てくれたんだ。まだまだ甘いな、エステル。見えざる脅威に備えるため常に感覚を研ぎ澄ませておく。それがブレイサーの心得だぞ。父さん、どうしてここに？何？アイナから話を聞いてな。すぐに塔に向かった行動力ととっさの判断は評価できるが、爪が甘かったようだな。面目ないです。助かったよ、父さん。ごめん、僕がついていながら。守ることに関してはお前もまだまだということだ。精進すればそれでいい。うん。それでは帰るとしよう。おーし、坊主ども。はい。かっこいい。カシウスおじさん、エステルの何倍もかっこいいよ。Yeah, of course you say that. 当たり前だ。それじゃあ町に戻るぞ。Let's see trails in sky. 助けてくれたのは感謝するけど、なんで父さんがいいところを全部持ってっちゃうのよ。納得いかない。
Really chaps my hide. That's a really weird way to translate it. なんと言ってもカシウスブライトだからね。大変だったみたいね。まったく父さんたら。See. Let's see, turbo mode. Okay, turbo. Let's see what the how I'm not doing. Looking at the cutscene right now. I'm looking up how do you activate turbo mode into Trails in the Sky. Opening the configuration tool before playing, where they can choose from options such as off 1.52 turbo field and battle. Turbo mode is particularly useful before playing. Okay. Yeah, I don't think I get hotkeys for that, or at least none that I can see set up here. Let me see. Turbo mode, optional turbo mode and DirectX beta version. You need to open the configure before you play. Under the input tab, you'll be able to set the field turbo rate and battle turbo in each. The options are, this is in the initial version of turbo mode for all three. There may be some bugs. Alright, seems like I have to set it up before I start playing. I'll check it out afterwards. 町に到着するなり報告は任せたとか言ってとっとと家に帰っちゃうし、ほんといい性格してるよね。まあいいじゃない。あの子たちも無事だったんだし。とりあえず報告は以上です。初任務お疲れ様でした。報告を聞いた感じだとあなたたちも頑張ったみたいね。胸を張ってもいいと思うわよ。そうかな。大丈夫。次はもっとうまくやれるわ。また何かあったらよろしくね。それじゃあエステル。そうね。帰って夕飯の下。ちょっと待って。カシウスさんに手紙が届いてたの。さっき私そびれてしまったから届けてもらえないかしら。仕事関連の連絡かな。そうだと思うわ。外国の支部からみたいだけど。外国の支部です。遊撃士協会があるのはリベールだけじゃないからね。カシウスさんは顔が広いからそういう手紙は時々届くのよ。それではよろしくお願いね。今日は就任早々大変だったわね。本当にお疲れ様。また明日からお願いするわ。カシウスさん宛ての手紙は大切なものだと思うから忘れずに渡してね。Alright, head back. Head back. Hey there, Roland's two newest bracers. I look forward to your success. Oh, ready to close up shop. Should you got any purchases to make? I'd say you be quick about it. Let's see here. Yeah, we already have Liberal News issue 1. I probably want another one of these. Yeah. Probably, yeah, buy some armor if we have that. Is there like a comparison? 48 over 44? Nah, that's not really worth it. Kunai 46, 49 over 46. Not really worth it. Leather armor, armor vest. Yeah, it doesn't seem like it'd be that much of an improvement. We don't have boots or spikes. Let's see. Okay, so it would increase the defense by a bit, by just a little bit though, but we don't have any boots at all, so I guess it is worth it. Prevents poison, prevents blind, prevents sleep.
I don't think we have to worry about that just yet, so I'm just gonna buy 2 of these. There we go. Yep, that works for me. That works for me.ねえヨシア。私遊撃士に向いてるかな。まあ父さん譲りの武術の腕もそれなりのレベルだと思うし、困っている人がいたら放っておけないおせっかいな性格にも。そっか。ひょっとして塔での出来事を気にしてる？うん、あの時私の不注意でルックまで巻き込むとこだった。父さんが来てくれなかったら大怪我を負わせてたかもしれない。これから先こんな調子でやっていけるのかなって。何らしくないこと言ってるかな。今日の失敗は明日取り戻せばそれでいいじゃないか。明日より先のことを考えて尻込みするなんて君らしくもない。ずっと憧れていた仕事だろ。この程度でへこたれてどうするのさ。よしよ。こんなの私らしくないよね。そうそう。エステルに深刻な顔は似合わないから、能天気に笑ってる方が自然だよ。ってどういう意味よ。まったく一言多いんだから。それは認める。まあいいや。ありがとう元気づけてくれて。それじゃあ早く家に帰りましょう。なんか急にお腹が減ってきちゃった。やっぱり能天気だ。North West, the Bright House. Oh, we're going there.うん、ご苦労だった。報告内容は各支部で検討されて報酬や昇給などに影響してくる。これからも忘れずにな。分かってますって。そうだ父さん、リベール通信買っといたから。それとギルドからの預かり物。うん、手紙か。それじゃ私は夕飯の支度があるから。あ、そうだ、今日はありがとね。危ないところを助けてくれて。ほう、いつになく首相だな。ようやく父の偉大さを理解してくれたようで嬉しいぞ。さあ遠慮するな。ドーンと胸に飛び込んでくるがいい。調子に乗んないの。まったくうちの男どもは減らず口ばかり達者なんだから。思っていたよりも落ち込んでいないようだな。よしは大したことはしてないよ。ちょっと葉っぱをかけただけさ。もともと強い子だからね。まだまださ。遊撃士家業をしていれば迷ったりすることはいくらでもある。それを乗り越えてこそ一人前だ。相変わらず娘思いだね。あっちゃー、もう一回やり直しだよ。いきなり挑戦するのはさすがに無理があったかも。いいな、料理は気合い。何度でも挑戦あるのみよ。まったく。Exploding eggs are passionate. 少し手伝ってくるよ。あの調子じゃいつ食事にありつけるかわからなそうだし。さてと。We just got a letter. I wonder who it's from. 帝国方面からの連絡か。なんだと？ほう、驚いたな。どうよ、エステ
テル特製ふわふわ卵のチキンオムライス、心して味わいなさいよね。うん、美味しくできてるよ。やるじゃない。これが真の実力よ。いやー、いろいろあったけど今日はすごくいい一日だったな。遊撃士の資格ももらったし、初めての任務も経験したし、オムライスも成功したしね。初めて作った割には食えるな。覚悟していたのに拍子抜けだ。失礼ね。素直に美味しいって言ってよ。いや、こんな上出来なものが出発前に食えるとは思わなかった。やるじゃないかエステル。出発前？父さん、ひょっとして。急な仕事が入ってな。しばらく家を留守にするぞ。ちょっと待ってよ。それっていつからなの？明日からだ。なんですって？いくらなんでも急すぎるわよ。さっきの手紙だね。何か事件でも起こったの？何？単なる調査だ。Yeah, he's just gonna go out to get some milk, is all. Nothing too crazy. いろいろな場所を回るから1ヶ月くらいはかかるだろう。Surely. そういうわけで留守を頼んだぞ。何がそういうわけでよ。まったくもう、いつも勝手なんだから。仕方ないよエステル。頼まれたらそれに応えるのが遊撃士の仕事なんだから。それは分かってるけど、ロレント支部の仕事はどうすんの？依頼とか受けてるんじゃない？5、6件ほどな。Only about 5 or 6. そこで考えたんだが、お前たち俺の代わりにを受けてみないか？それって父さんがやるはずだった仕事のこと？新米のお前たちでもやれそうな仕事を回してやろう。難しそうなのはシェラザードに頼むことにする。どうだ？ Sure. やるに決まってるじゃない。ね、ヨシアもいいよね。そうだね。いい経験になりそうだ。決まりだな。明日出発前にギルドに話を通しておこう。がぜんやる気が出てきちゃった。父さんの名前を落とさないためにも気合を入れて取り組まないとね。おお、エステル、泣かせてくれるじゃないか。天国の母さん、見てるかい？俺たちの娘はこんないい子に育ってくれたぞ。だって父さんもういい年だから、ここで信用なくしたら後がないし、協力してあげるのが娘の義務よね。俺はまだ45だ。バリバリの現役だっての。Sure, Gramps. ああ、親子漫才もほどほどに。ところで父さん、明日はどっちの飛行船に乗るの？オート行き？それともボース行き？オート行きだ。朝の10時に出発だな。だったら明日はちょっと早起きしなくちゃね。目覚まし時計セットしとこっと。He's just sitting out in the wilderness wondering why. 父さん。ヨシュアか。あんまり飲みすぎるとまたエステルに叱られるよ。旅立ち前の景気づけさ。どうだ、お前も付き合わんか？遠慮しとく。っていうか未成年に酒を勧めないでよ。シェラさんじゃないんだから。あれは俺以上の上ばみだからな。かなりの事件みたいだね。まだ確証はないが、帝国の方で動きがあるらしい。エレボニア帝国できな臭いね。目立った動きではないが、それがかえって気にかかる。まずは帝国大使館に探りを入れてみるつもりだ。わかった。エステルのことは任せてよ。あまり甘やかすんじゃないぞ。遊撃士になったからには自分の面倒くらい見られないとな。エステルなら大丈夫だよ。天性の勘を持っているし、荒削りだけど武術も天才的だ。きっと
一流の遊撃士になれる。今は世間知らずのひよっこさ。いずれ自らの意志で進むべき道を選ばなくてはならん。ヨシは、それはお前にも言えることだ。もう5年になるか。正直あっという間だったな。うん、本当に。あの時の言葉、まだ撤回するつもりはないか。僕にとって最後の一戦だから、それすら守れなかったら、僕はだからごめんなさい。謝る必要はない。だがな、お前がどんな道を選ぼうと、この5年間を消すことはできん。俺もエステルもお前の家族だ。どんなことがあろうともな。うん、ありがとう。One cryptic conversation later. Prologue, A Father's Love, A New Beginning, The Legend of Heroes, Trails in the Sky. Did the game not give me an option to save? I'd prefer to save before the start of a new chapter. Alright then. Sure. さて、そろそろ時間だ。エステル、あまり無茶をしてヨシュアの手を焼かせるんじゃないぞ。もう耳たこだってば。父さんも無理しちゃダメよ。もう若くないんだからね。ふん、まだまだ若いもんには負けられんさ。シェラザード、お前にも急な仕事を押し付けてすまんな。いえ、気にしないでください。先生の代わりが務まるか自分ではちょっと心配ですけど。謙遜するな。銀線のついでに悪いが、何かあったら2人を頼むぞ。それは任せてください。決して甘やかさずに厳しく見守ればいいんですね。さすが分かってるじゃないか。何よそれ。この辺りが指定だね。オート方面行き定期飛行船リンデ号、ご利用の方はお急ぎください。おっと、いかんいかん。父さん、行ってらっしゃい。こっちのことは心配いらないから。Don't forget to bring me back a souvenir. どこに行くか知らないけど、お土産期待してるからね。ちょっと洒落た小物とか。こらこら、遊びに行くんじゃないぞ。ま、財布に余裕があったら考えてやらんこともないがな。それでは2人とも元気でな。行っちゃったね。うん、寂しそうな顔しなさんな。どうせすぐに戻ってくるわよ。何の調査かは知らないけど、先生だったらあっという間だわ。寂しくなんかないってば。父さんが留守にするなんていつものことだもん。はいはい、そういうことにしといてあげる。それじゃあ私は先生から引き継いだ仕事を片付けるけど、困ったことがあったら遠慮なく頼ってきなさいよ。でも最初のうちは自分たちの力で頑張ってみるよ。どこまでやれるか試してみたいし。生言っちゃって。ま、ヨシュアがついていればそれほど心配することもないか。二人とも頑張ります。さてと、早速ギルドに行こうか。うん、どんな仕事をするのかアイナさんに聞いて確かめなきゃ。それじゃレッツゴー。 Let's go. Alright, let's see. Well, I guess that was more like the start of a chapter.
Everything before that was tutorial. Now we're in prologue. Raid that girl in 83. What? Backwater places will always be backwater places. True. And who are you supposed to be? Then again, I really don't care who you are. I'll give you a deal. So how about you buy something? What? Will one of these wood carvings work for you? You won't find workmanship like this outside of the Calvard Republic. Calvard sounds familiar. Is that some famous store or something? The Calvard Republic is the country to the east of the Liberal Kingdom. Ah, I knew that. So Calvard-made folk craft items are what you're selling, huh? I'm sure you'll find a lot more people willing to take them off your hands if you went to the Royal City. You think so? I really thought some places in the boonies like this would be a taker on these, but maybe I was wrong. Danger, danger, anger meter rising. Oh well, I guess I'll try heading to Grancel sooner rather than later. Then again, what is my son Charles up to? Just when I thought I could get a help out of him, he up and wanders off. Hey, where did Cassius take off to? He's got on a business. I won't be on business. I won't be back for a while. That's so. Cassius is the one who I was most focused on. That's too bad. Claire. I think that even if Cassius dressed in normal attire, he'd still shine as an adult male. By changing his style, he'd express himself as a characteristic beau aside from the typical Joe. There's no doubt he'd be popular on a whole new level too. Claire, how old are you again? She's a precocious one, isn't she? Yeah. Sure. Brusher Guild. Let's see. Find my shiny rock. Please speak to me directly. Approach this monster as a pine pine. It was relevant in the Milkmaid Road. あら、エステル、ヨシュア。カシウスさんもう出発したの？さっきね。それで早速父さんがやるはずだった仕事を紹介してもらおうと思って。わかったわ。あなたたちにお願いする仕事は全部で3つあるんだけど、まず最初は西にある農園に行ってほしいの。西の農園ってティオ？聞いたことがあるような。僕たちと同級だったティオ・パーゼルのことです。パーゼル農園の娘なんですよ。ああ、そうだったの。ええ、そのパーゼル農園で魔獣退治をしてもらいたいのよ。魔獣が出たの？幸い怪我人は出てないけど、畑が荒らされて困ってるらしいわ。それでギルドに要請があったのよ。そんなことがあったんだ。わかった。すぐにでも向かってみるわ。では、これを渡しておくわね。Guild referral。あなたたちがギルドから派遣されたという証明書よ。農園のご主人に渡してちょうだい。ティオのお父さんたちなら知ってるから必要ないと思うけど、まあ一応受け取っておくわね。最初にやってもらうのはパーゼル農園での魔獣退治よ。農園は西のミルヒ街道の途中から南に折れた先にあるわ。それでは。Alright, okay, yep, that's about it. I think I'll call it quits for tonight. So thanks everyone for watching, and I'll be back tomorrow for... Yeah, you know what? I think I'm in the mood for some more Trails in the Sky tomorrow. Hopefully I'll get my PS4 controller and the turbo mode setting working. So, yep, that's about it. Good night.